después la firma. 8 dice ahí. Dos chiquitas que van para atrás del arco. Mateo, Ay, ahora que sos ayudante, el ayudante. vos andás por la izquierda. Por derecha, por derecha. Franco, vos quedate ahí como estás, en el medio con Lau. Ahí va. Pero vos más adelante, Franco. De falso 9, digamos. Claro. Va Mateo. No, van los tres, Mateo. Dale, seguí, Dian. Anda. Encáralo, Franco. Sí, Franco. Bien, Frank. Dale, Feli. Dale, Feli. Mateo, bien Franco, bien los dos. Es por ahí, dale, vamos. Nos damos vuelta. El del medio es tuyo, Franco. Más atrás, Mateo, más atrás. Vos. No te pases el 23. Sí, Seba. Dale, Ok, Feli. Cambiala, Feli. Dale, mate. Eso. Bien, Mateo. Bien, por ahí, bien, chiquilín. Damos vuelta, dale Franco. Ojo la corta. Franco. Sí, Feli. Dale, Franco. Dale, que estás arriba ahora. Bien. Bien, Feli. Bien los dos. Vamos a darnos vuelta, dale. Marcalo, Feli. Bien. Al lado. Lo afeitaron bien hoy. Hasta ahí, Mateo, hasta ahí. ¿Qué? Hasta ahí. Con él, Franco. Dale, Lauti. Lleva la espalda, Seba. Lauti. El 23, dale, Dale, Mate. Parado. Bien, Bien. Lautaro. Dale, siga. Dale, Mateo. Mateo. Bien. Mateo al medio. Parado. Bien, Mateo. Dale, Dylan, de una. Lila. Eso. Muy bien, Lila. Bien, Lila. Excelente, Lila. Bien. Medio hay, Mateo. Bien, Todo bien. Dylan, Dale, bien. Felipe. Dale, Felipe. Dale, Feli. Bien, Seba. Otra. Dylan. Dale, Dylan. Sacale con el cuerpo. Seba. Bien. Bien, juez. Bien, Seba, bien. Dylan, abierto, Dylan. Vamos. Franco, más arriba que llega, dale, más arriba. Dale, Mate, piso. Y Mateo. Parado, Mate, parado. Mateo, bien. Vos, Dylan. Dylan. Dale, Dylan. Tranqui. Excelente, Dylan. Excelente, Dylan. Bien, Dylan. Vamos a poner el vuelta a Feli jugando porque nosotros estamos dando. Dale. Bien, Mateo. Dale, Mate. Juegue. Bien, Franco. Bien, Franquito. Eso, tocando. Bien metida. Lauti, vos. Dale,
Sí, Dylan. Habla, Dylan. No vaya, Dylan, no vaya. Poné, Dylan. Dale, Lauti. Llegado. Dylan, bien llegado. Bien, dale. Andá, Feli. Dale, Franco. Buena, Bien, Seba, dale. bien buscado. Bien hablado, bien. Baja un poco, Mateo. Con el 23, Mateo. Con el 23. Dale. Ojo con la espalda. Feli con el 4. Dylan. Háblense. Está bien, Seba, está bien. Dale, Mateo. Vamos. Nos movemos. Dale, Feli. Feli. Dale, Franco, que llegás. Bien, Franquito. Bien, Fran. Bien, madre. Dale. Buena, Fran. Más arriba, Franco. Hola, Franco. Vos, Mateo. Hola, más. Mateo. Atrás de... Franco. Arriba, Franco. Está bien. Baja con él, Feli, dale. Cerquita. Dale, Lauti. Dale, Lau. Dale, que le gana. Sí, Lau. Sí, Feli. Dale, Franco. Dale, Dylan. Vamos, Gurice, vamos. Vamos arriba, dale. No te apures, Lauti. Ahí va, Lauti. Volvemos atrás, mate acá. Y te avisa no agarre. Pegale bola, Ajá. ¿Qué va a hacer? Metete, Mateo. Anda, Lauti, ¿qué va a hacer? Acá, ahí. Ahí. Acá, ¿qué va a hacer? A Lauti. Distancia, pedile. Seguimos la barrera. Venga, Mauricio, dale. Ahí está bien. Estamos bien. Bueno, me da un cambio. Sí, cuando quieras. Mati. Vos bajás a la saga con Seba, ¿está? Por la derecha. Dylan. Dylan. Vos entras en medio. Feli. Vamos arriba, Cala, Juntate con Franco. A la izquierda, ¿está? Haga la pared con Franco. Buscalo a Franco. ¡Vamos, Cala! Lauti por derecha y Seba por izquierda, ¿está? Está bien, Seba, dale. Por izquierda, dale. No bajes tanto, Cala. Está bien, Dylan. Lautaro. Abrí, Lauti. Buena, dale. Lauti, por la derecha, Lauti, no te me vayas. Toquen. Lauti. Lauti. Seguimos no te me tocando. Franco. Bien. Háblense ustedes dos ahí. Es esa, es por ahí, dale. Jugando bien.
Ahí nomás, no bajen más. Dale, Mateo, mira que sale, dale. Más atrás, Luca, Luca. Más atrás, Luca, Luca. Más atrás. No marcaba a nadie ahí. Cerrate, Cala. Sí, Franco. Amarillo, amarillo, amarillo. Luca, Luca. Vamos la pelota ahí. Vamos. Dale por la misma. Fue más. Seguimos tocando. Eso, seguimos tocando el medio. Bien. Carlos, Franco, Carlos, Carlos. Carlos, Franco. Eso. Eso. Dale, Cala. Eso. Otra vez. Muriel. ¡Taro, Taro! ¡Bien, Mateo! Vamos, Boque. Dale, vamos arriba, Abriste, ahora se todo en el medio. Mateo. Tranquilo, tranquilo, ya está cobrado. Pelota. Amarillo, Dale, Boque, vamos. ahí. Venimos a la barrera. Bien, Lauti, bien, bien, Lauti, bien. Venga a la barrera. Vení. ¿Qué te está pasando? Dale, Cala, dale, Cala. No tomes la pelota, pero claro, ya sos grande. ¿Qué número tenés? Ya, no juegue. Arco, Lauti. Dale que estás bajo. Seguí así, Lauti. Bien, Lauti, bien quedado. Sí, Luca. Toque. ¡Andá, Franco! ¡Andá, Franco, venite! Dale vos, dale vos. Dale, Lucas. ¡Vamos, jefe, Sí, jefe! Luca. Excelente. Con él. Se de vuelta. Dale, Lau. Luca, pégale vos, Luca. Dejá, acá que va Luca. Entra, Lucas. Andá, Cala. Luca. ¡Franco, Franco! Entra al área. Pará. Luca, Seba. Arco, Seba. Paro. Dale, Lauti, dale, Lauti. Háblanse. Está buena, Lau, está buena. ¡Lauti! ¡Excelente! ¡Bajá, Lauti, bajá! Poné con el 8, dale. Bajamos 1 con 1. Seba, se te fue el 9. Yo maté. ¡Solo, Cala, solo! ¡Bien, Cala! ¡Dale! Dale. Tuya. Vamos que está ahí, dale que está ahí. 1, 2, dale. Dale. ¡Y Lautaro! ¡Fuera! Vamos, Lucas. Solo, dale vos. Dale, Franco, movete, buscala. Dale, Cala. Dale, Mateo. ¡Bien, Franco! ¡Dale, sigan! ¡Vamos que estamos bien! ¡Vamos! Bien, Lauti, seguí así. Mirá cómo está así.
Ayude. Sí, Seba. Bajá, bajá. Bajá, seguimos, dale, mate. Bajá, Lauti. ¡Bien, Seba! ¡Bien, Seba! Vamos a correr un poquito más. Vamos a ser más equipo. Franco, Cala, dale, sigan tocando, está bien, dale. Búsquense, dale que Cala, se va a seguilo pegar, a dale. ese, seguilo, Cala. Seguí al 21. Que no reciba. Vos, Franco, vos no bajes más. ¡Vivo, Alan! Bien, Seba. Para. Para. Ya van 3. La próxima te va. ¿Está bien? Dile que lo saque. Dile que haga el cambio. No, pero casi le da la cabeza contra el poste. Dile que haga el cambio porque es al pedo. 4 a 0. ya, Claro, no sé. ahora de decir. Gracias. No, la próxima que pegue se va a perder el niño. Claro. Pero no quiero que lo eche, no quiero que lo lastime. No, totalmente de acuerdo. El personaje sea la criatura, ¿está loco? Gracias. Claro, ahora cuando pase por ello le digo. Gracias. No, que acá vengan a divertirse, ¿está loco? Exacto, sí. No quiero que lo eche, quiero que no se lastime. Al revés, le estás haciendo un corte, entiendo el tuyo. Acá, no, ponlo ahí, está bien. Amarillo juega, amarillo. Ahí. Vamos arriba, Lauti. Vamos arriba, Lauti. Entra Santi. Exacto. Vamos arriba, vamos arriba. No saca problema esto. Vamos, Lauti. Vamos arriba. No hay recomendación. Ah, Bien, da. Vamos, Lauti, dale. Dale, Lauti. Ya demasiado, te viene un Seba, poco. acá. Vamos arriba, vamos, dale que está bien, dale. Hay que ver, acá no hay problema por la raya, vamos. No se bien, siente Lau. bien. Mirá la cancha, mirá la No hay cancha. cambio, Lau. Pidió que no lo saque. Ahí. Fue. Dale, bien, eso es. Tranquilo. Excelente. Vamos ahí, dale, pensamos. Está bien, Lau. Sí. Mateo juega. Bien los dos. Toque tocando. Se va. Bien marcado, está muy bien marcado la pelota. Siempre la pelota, bien marcado. Bien. Sí, hágalo, no juegue. Yo voy a decirle lo mismo. Pará. Yo voy a decirle lo mismo también. Lleva la oportunidad que... Acá, Dale, más de atento, dale. ¡Arriba! Sí, Lucas. No lo mires, Luca. Parado. Por ahí. Muy bien. Dale, Lau, sacá. Tranquilo, ya uno. Por ahí. ¿Por qué parado? Bien, Franco, bien. Dale, Santi. Mate. Por Seba. ¿Atrás? Sí, ¿podés por la izquierda? O si no, decirle el auto por la izquierda. Saque golero. En la próxima. Sí. Dale, Franco. Que sigan. Corre, dale. Chicos, no veo.
pedala. Mirá la cancha. Esto. Bien, Santi, bien, Santi. Bien. Dale, sácalo, pedale. Esto observado, ¿no? ¿Qué tenés? Pará. No, el 9 era. El 8 era. Son igualitos. Mirá que yo también me fui por la Benfica. Echalo por las dudas. Por la duda, ¿no? Porque son gemelos, la culpa de ellos. Al arco, Lauti, dale. Sí. Dale. Al fútbol, Enganchale que nos paga. Movete, dale Mateo. Vamos a divertirnos jugar al fútbol. No vamos a venir encima secado, vamos a divertirnos. Así, vamos. Pegale. Lautaro. Pegale si podés, Lauti. Vamos arriba ahí, dale, que va a quedar. Lucas, lento, Lucas, que va a quedar. Bien, Luca. Bien, Santi. Bien, Santino. Lauti, abrite. ¡Vivo, Alan! Está bien. Excelente, Alan. Por la misma, Santi. ¡Saco! Bien, Mirko. Alan, a los dos lados. Ay, Luca, no marcas a nadie ahí. Lucas, ¿quién marcás ahí? Dale. No veo. Tendría que decir acá arriba. Háblense, las marcas, Lauti, vamos. Ahí, 23, 24. Se acabó Lauti. Dale, Franco, para raya. Venga para raya. Bien. Larga, Lauti, larga. ¡Paseo! Güey. Ahí. La mano atrás. Para ahí. Bien, Cala. Bien. Dale, Sí, pará. Pasa la otra. ¿Me das cambio? Hacelo. Pará, Feli. Feli, dale. Lucas. Anda al medio. Hey, Feli agarra la izquierda y Santi que agarra la derecha. Va de 5. Santi agarra la derecha. Feli agarra la izquierda. Sigue. Bajo. No vaya, Santino. No vaya, Santi, esperalo. Retrocede. Santino, retrocede. Juego. Está, Fran. Eso, a buscar al medio. Parado. Bien, Fede. Felipe.
Dale, Mateo, dale un poco más, Mateo, dale, está mirando, dale. Sí, Franco. Paradito, Franquito. Pasalo. Paradito. Bien. Paradito. Parado. Vamos. Pasalo, Franco, y después le marcás. Está buena igual, Franquito. Adelante la pelota, Mateo. Ahí. Adelante la pelota, dale. Vos barrea, no. Vos marcá. Al 7 ahí. Bien hablado, dale. Bien, cobró, adelante la pelota, Lauti, dale. Adelante la pelota, dale. Abrite, Lauti. ¿A dónde vas, Santino? ¿A dónde vas, Santino? Sigo tocando, dale. Dale, andá, Mateo, andá. Picá el espacio. El espacio acá. Está bueno, Lauti. Amarillo juega, dejamos la pelota. Bicho, vamos arriba, está bueno, dale. Carga, Lauti. Ahí vamos. Bien, Mateo, dale. Dale, Mateo, dale, Mateo, la pelota. No hay que picar. Ya. ¡Excelente! A la pelota, dale, es fácil, no cierro el coso, dale, vamos arriba. Fue. Parado. Cala, tuya, Cala. Está bueno, dale. Sí, Lau. Mira, Feli, está sola ya. A nadie, Lauti. Vamos, Fran, dale un poco más. Háblense, ahí va. Al 13. Viene, vamos arriba, vamos. Dale, Vamos, Chope, vamos, dale, vamos. Arriba, casi.